Kallis Reelika, on juhtunud selline tore päev, et sul on täna sünnipäev. Täpselt 32 aastat tagasi sündisid sa sellesse kaunisse ilma. Ja täna on mul erakordne võimalus sind õnnitleda minu isiklikus vannidas. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saatas vanemaks, aga seksimaks. Käes on kingi baklaan. Edord, keha higine, kurk on janune. No sõbrad kallid, tulge hallid, teeme ehe gruppi. Kallis sünnipäev, sest on sünnipäev. Kuule Reelika, palju õnne sulle sünnipäevaks. Soovin mina ja sinu kallid töökaaslased.